Presidente da República Francisco Guterres Duolo lança placa toponímia e município Covalima. Placa nem anessa honra no glória ba mártir sirene ba mate bu kun rasikan liu e massacre Setembro Negro. Antonio Mendonça Lessu Catar, Hanessa membro a sua infalentil Husico Valima, nebe mate hamutu ko padre na intolu, no, mártir sereselu, ia igreja suai, ia tinan, reun ida atusia, sia nulo resencia, nebe conhecido honaran massacre Setembro Negro. Tambane, estado Timor-Leste, hari palaka ida ia suai, nebe hanaran palaka toponimia, Antonio Mendonça Lessu Catar, o objetivo atufu ondra no gloria ba mártir sira, nebe mate ba ukun rasikan. Plakane hetan inaugurasaun husi Presidente Republika Francisco Guterres Luolo ia lorong komemorasaun proklamasaun unilateral independensia Timor Leste badala hat nulu resen rua. Hawakar kato hateten bai ita kata po Timor Leste hetan konkista po tida. Leo si senyo brani ho korazi ho dedikasaun tomak nebe sirafo durante tina roa nulu resen hat nialaran. Atu bele ohi loron ita morisi liberdade ho independensia nyalara. Konkista ida ne ane samoi ho atete ona kata konkista ida ke tos lah lima. Portugis dia kata duro. Kamba ne preso ne ne fole in astep tevis. Fone ida ne la fihir. Nen katuas nen ferit. Nen klosan nem até a não ser nem até ter uma carreira ou ter um fato em lula e ser outro ser a larai respeito e tal mas bem ser outro sai algo ou de halofuno casou o povo e dané. Hafen lançamento ba plakane, Presidente República Francisco Guterres Luolo acompanha husi Primeiro Ministro Maria Alcatiri, membro governo no comunidade Covalima, batau aifunan iha monumento Massacre Setembro Negro, riun ida atusia sianuro resencia. Celestina Teles, Ferri Suarez, Diemen.